Kalau ngorok sendiri itu kan bisa terjadi karena ada penyempitan di saluran napas, terutama bagian atas. Jadi bisa dari apa yang terjadi di mulut, apa yang terjadi di hidung, atau apa yang terjadi di leher. Karena kan prinsipnya berbunyi itu udara dari tempat yang longgar melewati tempat yang sempit. Jadi ada turbulensi di situ. Nah itu bisa kalau misalnya orangnya, taruhlah dia obesitas. Oh, ininya lehernya triple neck kalau perlu. Jadi tebel gitu kan, nindih. Triple H. Tapi triple tapi neck gitu kan, tebel nindih. Kan berat jadinya itu. Jadi agak tertekan, bunyi dia. Terus bisa jadi pada orang yang tonus ototnya tidak terlalu baik. Jadi kita kan kalau lidah kita itu kan bentuknya begini ya. Betul. Dan ini ototnya itu kan kalau dia tidur, dia akan menahan ini ke atas. Iya. Nah kalau dia tonusnya jelek, melotrok ini. Dia menghalangi. Itu bisa bikin ngorok juga. Amandel besar, amandel cuma di atasnya. Ya otomatis bisa ya, amandelnya gede dia gandul, bisa. Adenoid itu amandel yang di belakang hidung. Itu juga kalau dia besar, dia nutupi saluran napas. Akibatnya kalau tidur nanti jadi hidungnya tersumbat. Nah otomatis mangap. Kalau kita napas mangap, itu yang terjadi.